Masa sih ini? Kadang bunyi kletek-kletek kali ya. Kita udah beberapa kali sering lumayan lah. Masalahnya kan di CV join dalam. Oh, kayak kakinya ya. Terus kalau misalnya di P, di N, dia nggak bunyi. Ada kemungkinan ya di situ, cuma kita juga kadang nggak tahu bener apa enggak ya kan. Nah sama, ini kan Juli kemarin habis di flash nih. Kalau flash itu ada beberapa mobil memang nggak apa ya ngomongnya ya. Nggak cocok Lah di flash. Nggak cocok. Efek samping dari flash itu kadang bisa aja muncul ya kan. Kalau misalnya sebelum flash mobil masih normal, habis di flash tiba-tiba jadi jeduk, bunyi coba. baru trouble. Jadinya kan nggak enak kan. Bengkel juga pasti nggak enak dong. Habis Iya. flashing malah jadi jeduk. Kadang hal-hal kayak gitu tuh bisa aja muncul. Tapi ini loh kok, biasanya kan mobil Calya ini yang sering kita temuin kan kilometernya kan ya anggaplah ya Calya, Vanza, Sirion, Agya, ini Ras Terios semua kan mirip-mirip ya. Nah ini kan yang berarti kan Calya ini yang dual VVT-i. Nah kemarin kita ada kok kasusnya yang dual VVT-i itu kilometer paling rendah sih. Itu mobil Ras atau Terios gitu. Kalau umumnya kan 150, 120 baru metiknya rusak ya. Delay jeduk mundurnya. Itu di Ras Dual VVT-i. Ini di Ras dual VVT-i. Nah, KM 50.000. Dual VVT-i sebenarnya sama aja dengan Calya. Iya sama. Cuma bedanya housingnya aja. Iya, beda Satu housing. penggerak belakang, satu penggerak depan. Tapi isi daleman, body valve sama. Sama semua. Komputer pun sama.